Anisje an Lichterweg, Sjau Lichter Miele, Nugetse Schacht. Va een 12 mulach, na liege animal, ha een nochkug aan een echtri, agus bel adish vule. Wunjege donna pechtenich, na bietens. Ha een kinjukshin, een nochkug, een toshach, aan een klaar echtri na halappe, anse cherev lien giug. Fos tria na Nilan, the Lord of the Isles, unus ook, che erenach Agnes o Cahan. Hoek Agnes lea squad de jerenich. Haniket a goedach an een alappe. Na misk va pechtenich. Wat mar ha skillel mar liegen. Anse gooikev lien giug va liegen pechtenach an een niele. Ansen tjehev lien giug va fioen a fudach an een mulle. Va ferren achke an een peen na krasje. Hashin fask peen a jeel an een kjaun a jes a nielen. Ha a chrosh ansen enem aatje haast down. She bietens cross en tenem odde an een beerle. An een gaelic crush een olive. Een 12 mulach kotjedaf. Bliana naga erash, noch leor le ma an a claw. Shishin Hebridean healers, the beatens of Mull. Ansen leor ha jalavan agus a machbichen a shaltin far an ro les luivach nan liegen. Bechor de gunje an een alappe a vinas eirliche is na liegen mulach. She sar scholaren medicach a va onte. Skrif an scholar aginach a visena leor kutramach ansen une vlien giug. Beshin leor an klanachi, no the Book of Healing. Vai is skrivig an een Arabisch. Va levrechen je, ik ne pechtenich. Ach, je an kanen anse rood. Va a gaelic. Hashin a shaltin gero na liegen mulach a klechkig na gaelic ansen oper agus scholarach achke. Ha Hebridean healers a kinsje gein gero leus gealach ans na mian ushan steegje gomoor na schaun texichen klassikach. Vat a doegen in ille, agus een itterhengigig go gaelic. Trahige keta skrif na liegen gealach lav skrivenjen agus leurenen ach geheen an een gaelic. Ha kutju en ju an een taien taski an een alappe is sassin. Ha bjerstes moor nem brein.